Hello, ripengrang, angni gitalgipa video-ona na·song sakantiko rimchaksoa. Anga da·o kam ka·na gita re·bonga mo. Anga kam ka·na gita re·bonga, kam ka·na nangani gimin anga re·bonga mo. Kam ka·na gita re·bonga, ripengrang. Ning na·songna kam ka·akode anga mesokatna man·jaojok, ripengrang mo. Maina angaba kam ka·mitongode video shoot ka·naba man·dika mo. Kam ka·mitongode angaba video shoot ka·na man·dika, ripengrang. Na·songna kam ka·akode mesokatna man·jawa, ripengrang mo. Maina kam ka·mitongode video shoot ka·gipa dongja mo, video shoot ka·gipa dongja, gimin kam ka·mitongode video shoot ka·naba man·dika, ripengrang mo. Kam ka·na gita re·bonga, ripengrang. Gimin anga biaponaba sokkuja mo, biaponaba sokkuja, biapona ianoni bewal re·na nangkuenga. Iano video sal ong·ani gimin neng·takenga, ripengrang. Maina dakgipa salba rakenga, chingode na·songchi sal rakama rakjama comment-o janapitbo, ripengrang, na·song comment-o janapitna gita man·gen, ripengrang. Anga da·o kam ka·na nangani gimin anga re·bonga mo. Anga kam ka·na nangani gimin re·bonga, ripengrang. Dakgipa chingode sal rakenga, ripengrang, na·songchi salrang rakama rakjama. Na·song comment-o janapitna gita man·gen, comment-o janapitbo, ripengrang mo. Na·song comment-o janapitbo sal rakama rakjama na·songchi, chingode salrang rakenga, da·ode mo sal rakan ga·suenga. Sokkuja mo, anga kam ka·gipa biapona sokkujaenga, ianoniba bewal re·na nanga mo, bewal re·na nanga, ripengrang. Bewal chekua ianoniba anga ia gita basotaijok mo, ia gita short donga, short rama donga, ia gita anga short gita re·naijok. Ba, ia gitaba bewalde cheka mo, ia gita anga main sorok gitade anga re·bajaha. Maina ia gitaan short donga, short dongani gimin ia gita da·alde anga re·ba, ripengrang. Ia gitade main sorok gitade chel·a mo, dakpile gurina nanga, ripengrang. Ia gitan sepang, sepangde, iba anga iako re·baijok mo. Ia ramarangde short donga. Angni kam ka·gipa biapchina mo. Ripengrang, anga kam ka·na gita re·ango ne, ripengrang, na·song batchi re·angonaba donga mo, anga kam ka·na nangani gimin kam ka·na gita re·ango mo. Hai daken mo, kangal mandede kam ka·e cha·na gita nangaia, ripengrang mo. Kangal mandede kam ka·e cha·na gita nangaia mo. Anga da·osa ong·kapenga nokchini, nokchini anga da·chini nokchi roe dongaijok. Dakgipa chingode sal rakenga, na·songchi salrang rakama rakjama comment-o janapitbo, ripengrang. Aro na·song angni video-ko namnikgenchim ong·ode na·song subscribe ka·e, like ka·e donangpabo, ripengrang. Aro share ka·atbo, ripengrang mo, angni video-ko namnikgenchim ong·ode like, share, subscribe ka·e donangpabo, ripengrang mo. Sal rakan ga·suenga chingode. Aro na·song video-ko nion na·song skip ka·nabe, skip ka·gija na·song video-ko bon·e nibo mo. Bon·e nibo aro na·song video-ko maikai nika na·song comment-o janapitbo, ripengrang, na·song comment-o janapitna gita man·gen, ripengrang. Na·song comment-o janapitbo mo, na·song video-ko maikai nika mo. Sal rakenga chingode, agrengjok. Au, ding·a. Ding·akon man·jengjok ade chakna. Dakgipa salrang rakenga, au, iarango biaprangde an·senga. Iarang biaprangde dakgipa ka·sina, ripengrang. Nibo, iarang biaprangde ka·senga, ka·sina. Biaprang rotoa, rona nambea bilongen. Biaprangba ka·sina ianode. Iano neng·takna dikdiksa, dakgipa maike chake iako kam ka·gen mo, ripengrang. Aio iako chake kam ka·ode mandean sa ong·katjolgen. Iako dakgipa maike chake kam ka·gen mo. Diming, aganako agantaitaia gita mo. Diming na·song angni video-ko namnikgenchim ong·ode na·song like, share, subscribe ka·e donangpabo, ripengrang. Angni video-ko namnikgenchim ong·ode mo. Diming, salba dake nibo angade kramchikon man·chakjaenga da·alde, ripengrang, salba nibo na·songchi salrang rakama rakjama comment-o janapitbo, ripengrang mo. Aro na·song video-ko name nikama nikjama na·song comment-o janapitbo, ripengrang. Ia chine angni kam ka·na re·nanggipade. Ia chibakne, ripengrang. Ia chibakne angni kam ka·nanggipade. Ia chibak angni kam ka·nanggipade. Ia angni jaksio datgipa chibak, ia chibakne angni kam ka·nanggipa biapde. Ia chibak. Iba da·ode ia a·palko re·baijok mo. Ia a·palko, ia a·pal, ia a·palane. Ia gipin a·palna a·palko re·baijok mo. A·palarasa iade gipin. Biaprangde an·senga, biaprangba rotoa, biaprangba ka·sina, ianona sokbaode. Iba ong·katangjokode mai dakpile ong·katangjokode ding·akon chakna man·ja. Jiming angni vlog video, angni video ka·ako iano dontongna gita sika ripengrang, anga iano dontongaino ripengrang. Jiming na·song nisengba sakantikon mitela, angni gisik ka·tongchi jiming sakantikon bye bye dakainok ripengrang, sakantinan bye bye, de bye bye ne, da·alni video de iasan mo, iasan ong·aigen ripengrang, sakantikon bye bye, de bye bye, donainok mo.